Ju lapsena ihkesin mered ääretut mina. Ma tahtsin näha tai lainete valgeid harju ja lainete liuglevad viirese varju. Ja vahuse sõõtsavaid kajaka karju ning kaugel kõikuvad üksikud purje. Ma ihkasin näha ta tuksuvat pinda, kui magava hiiglase raudrüüs rinda ja kuulata laineid, mis veerevad randa kui tuiskavad leegid, mis raksuvad, mis kirglikult kutsudest tuksuvad, mis mürinal maltrannale vaovad ja siis jällegi kaovad kui vägi, mis taganeb vaenlase eest, kui põdrakari läheb põleva padriku eest. Oh! Kuidas ma ihkesin seda vägevat suurust, ma tahtsin näha mässava maru algust, ta kohal sähvava välgu rohelist valgust ja selle paistel tuiskavat lainete vahtu. Ma tahtsin mässaval voogudel sõita, ta raevuga võidelda, võita ja nutta ning naerda siis võitlus üle. Kõike seda ihkesin ma. Tusk lapsel ju täis rinda, saaks suure mere randa, saaks randamaa. Öö hämaras taate elu kurba juttu, täis piina, orjade ohkeid ja nuttu. Öö oli nii vaikne, täis tuska ja leina. Ja kaste kaalus maha võrsuvat maarja heina, kuu kohutavalt valgustas sauna seina ning mustad varjud magasid väljade peal. Siis noore singed lõid leekima kõrged aated. Ma nägin uut ilma, lahtist maad ja laia väljavaadet ning nägin vaba rahvast tõusvat. Mu ajus oleks kerkinud kui päikene, mis valgustab ja soojendab. Mu rinnas oleks puhkenud kui äikene, mis kärgatab ja hävitab, ning siis isegi hävitab. Siis näha ihkasin merd ääretut mina, võimsat ja kuuldada kestmata mürinat. Meri, mu meri, suur võitmatu meri, vastu sul hoovas mu südame veri, vaba ja julge kui sinagi. Thank you.